Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Loron di'ak ba telespetadór sira ne'ebé namkari iha rai Timor nia laran tomak. Fila fali ha'u Otelio Ota iha programa The Press. Hanesan ita hatene, kada semana ami iha programa ida-ne'e konvida bainaka importante sira atu ko'alia kona-ba asuntu barak. I loron di'ak ida-ne'e ita iha ona bainaka na'in-rua. Ya, ita hatene katak iha semana ida-ne'e, no semana kotuk, ita iha tópiku ida internasionalmente, ita hatene kona-ba oinsá preparasaun Timor-Leste atu tama ASEAN. No bele ka lae Timor-Leste tama ASEAN iha tinan ida ka tinan rua tuirmai. Ita mós akompaña ita-nia líder sira, xefe Estadu no xefe governu mós hato'o deklarasaun ona. Ita konvida bainaka na'in-rua ne'e atu bele rona esplikasaun di'ak liután kona-ba pozisaun sira-nian no oinsá sira-nia pontu de vista ba Timor-Leste atu ba ASEAN. Iha ne'e iha ona Doutór Fernando Gusmão, ita-boot hatene nu'udar dekanu Fakuldade Siénsias Sosiais no Humaniora iha Universidade da Paz. Iha mós Doutór António Freitas, analista ida kona-ba ASEAN, no mós observadór ida ne'ebé sempre mosu iha programa televizivu sira. Orsida ita sei rona sira na'in-rua ko'alia tuir sira-nia perspetiva ida-idak. Entaun, lokraik di'ak ba ita-boot na'in-rua. Lokraik di'ak. Ya, lokraik ba Doutór Fernando. Oinsá ita-nia atividade iha fulan-fulan sira ikus hafoin ita iha ona nonu governu konstitusionál? Sin, nu'udar ema husi kampus. Ya. Ami observa katak, prontu, iha fulan ida-ne'e ne'e, ya, governu fokus ba primeiru sira-nia lei orgánika. Sin. Iha governu. Depois, agora sira tama ba iha aprovasaun orsamentu ratifikativu, sin, iha Konsellu Ministru. Ya. I sira haruka ona ba iha Parlamentu, Parlamentu, semana ida-ne'e. I depois, konsellu sira sei diskute no aprova mós Orsamentu Jerál do Estadu ba 2024. 2024. Sin, ya. Ida-ne'e maka ita akompaña, ya, prosesu polítiku ne'ebé maka la'o iha ita-nia rai. Aleinde ne'e, asuntus importante ida maka la'o maka'as, maka tema ne'ebé ohin loraik, ya, ita atu diskute. Ya. Kona-ba posibilidade ita-nia rai atu tama nu'udar membru ASEAN. Sin. Ida-ne'e mak ita akompaña durante, oke, fulan, ya, ida ikus. Ya. Ha'u kontinua de'it kona-ba asuntu ida-ne'e, kona-ba ASEAN. Diskusaun kona-ba Timor-Leste tama ASEAN la'ós foin akontese, ne'e tinan barak nia laran tiha ona tanba halo nu'usá mós ita-nia nasaun iha rejiaun Ázia ne'e. Liuliu Ázia Sudeste. Oinsá ita-nia komentáriu jerál kona-ba jeografikamente Timor-Leste iha área ida-ne'e? Ya. Sin, nu'udar nasaun independente ida, ya, iha mundu rai-klaran, ita mós presiza partisipa iha organizasaun sira, organizasaun rejionál, organizasaun multilaterál sira barbarak, para ita bele iha vós, ita bele iha ita-nia kontribuisaun ba tomada desizaun sira ne'ebé maka organizasaun internasionál sira-ne'e foti. Iha kazu ASEAN, ita ne'e lokaliza iha nasaun sira iha Sudeste Aziátiku. I organizasaun ne'ebé boot iha ne'e ne'e maka ASEAN. Organizasaun nasaun sira ne'ebé maka halibur an iha rejiaun ida-ne'e. I ho nune'e, hakarak ka lakohi, sedu ou tarde, ita sei sai membru ASEAN. Pergunta maka oinsá, Oinsá. Ou bainhira mak ita bele tama. Ne'e depende ba ita. Depende ba ita, bainhira mak ita kumpre rekizitu sira ne'ebé maka organizasaun ASEAN estabelese mai ita. Tanba sira iha ona akordu ASEAN barbarak, ASEAN ne'e eziste tempu naruk tebetebes. Se la sala ne'e 67, 8. ASEAN ne'e hamriik ona. Portantu, ita bele dehan mais de 50 anos. Entaun nia iha esperiénsia naruk. I depois nia iha ona ninia, ita bele dehan ninia produtu, desizaun barbarak, akordu barbarak. Ne'ebé mak kuandu ita-nia nasaun tama, ita tenke obedese, ita tenke kumpre. Tanba ida-ne'e maka fila fali ba ita. Katak organizasaun ne'e importante. I ita mós iha hakarak tebetebes atu sai membru. Mas depende ba ita-nia prontidaun. Ita prontu ona, prontu. Hanoin nasaun sira ASEAN bele simu ita. Oke. Entaun, orsida ba ha'u kontinua kona-ba oinsá Timor-Leste nia preparasaun, oinsá mak ita bele tama iha membru full iha ASEAN. Ha'u bá lai Doutór António lai. Ya, hanesan analista ida, hanesan ema ida, ya, ema ida ne'ebé koñese ASEAN desde tinan barak nia laran. Saida mak ita haree husi ASEAN nia poténsia atu Timor-Leste bele fihir para bele tama iha hanesan membru? Ya. Di'ak, muito obrigado. Ha'u-nia boa tarde mós ba bainaka Doutór Fernando Gusmão, ba kru Timor Post. Em primeira parte, ha'u hakarak lori kolega timoroan tomak nia naran, i parabéns ba ASEAN Day, ne'ebé ke selebra iha semana ida ba kotuk, semana ida nia laran, iha dia 8 de agosto, 56 anos existente do ASEAN, ne'ebé ke mais é muito antigo. Iha rejiaun Sudeste Aziátiku, ao mesmo tempo iha Ázia. Segundu, poténsia saida mak Timor-Leste hakarak tama ba ASEAN. Ita-boot hatene katak ASEAN, depois funu malirin remata, regional organization ne'ebé ke very potential, very dynamic, em termos de cooperações, aspetu hotu-hotu mak ASEAN. Uluk ita iha, uluk iha SEATO, Southeast Asian Treaty Organization. Maibé ida-ne'e hanesan mosu nu'udar hanesan aliñamentu ida ba blok eskerda. ASEAN altura ne'ebá deklara nia an hanesan de we are neutrality position entre bloku eskerda no bloku osidentál. Entaun, husi ezisténsia ida-ne'e, hatudu dehan katak ASEAN ninia identidade ke mais maduru. Ao mesmo tempo, potensialidade, liuliu espesialmente asuntu ekonómiku, sira merkadu ne'ebé ke boot. Boot até Indonézia mós, rai ida ke boot. Depois, sira iha partnership dialogue and strategic partnership, strategic dialogue and partnership dialogue. Ita-boot hatene ASEAN ne'e kuaze nia iha hotu akordu partnership dialogue and comprehensive dialogue ho país hotu-hotu, em termos organizasaun hotu-hotu. Nia ho ASEAN, be ASEAN Europa meeting ne'e iha, ema dehan ASEM ne'e. Depois ASEAN Plus One and ASEAN Plus Three. ASEAN Plus Three ne'e, Plus One ne'e kuaze ho potential country sira, depois OTAN great country sira, great power sira. Ita-boot hatene Estados Unidos, depois potential country, potential great power sira Índia, Austrália sira, kuaze sira iha ASEAN Plus One hotu. Depois sira iha tan ASEAN UN Corporations. Ne'e signifika dehan katak ita tama iha potensialidade em termos politikamente, estratéjika ne'e, ita ho ASEAN, ita tenke hamutuk mós ho país sira seluk ne'ebé ha'u mensiona, ne'ebé ke partnership, ASEAN Plus One, Plus Three, Plus Six, ASEAN Plus Six, and then ASEAN em termos de multilateralmente. Entaun, ida-ne'e potensialidade. Depois, kestaun ekonomikamente. País hotu-hotu poténsia be, potential economic power ne'e kuaze koopera tomak ho ASEAN hotu. Depois ASEAN iha prinsípiu ekonómiku de the most favored nation. Ne'ebé ema dala ruma diskute, i sosiedade sivíl mós dala ruma sai konfuzaun dehan, ita tama ASEAN ne'e, ita sai hanesan ema ASEAN sira esplora ita, ida-ne'e, no. Ita tenke presiza hatene the blueprint of ASEAN Economic Community. Ita hatene didi'ak kan ba. The weak area to be discussed. The weak area to be agreement. Not all things that we are free. Na, lae. Tanba mekanizmu the most favored nation. Hanesan mós ita iha agora atu aksesu ba iha WTO. Ne'e mós mekanizmu rejime ida-ne'e be eziste ba país sira. Se enkuantu mak ida-ne'e hanesan akontese ne'e, hanesan, por ezemplu, Myanmar sira, Laos sira, Kamboja sira, ne'e problema. Uluk sira CMLV, Kamboja, Myanmar, Laos, Vietnam. Mas agora Vietnam sai tiha ona. Vietnam agora país ne'ebé ke ekonomia mais avansadu. Nia iha medium term tiha ona. Agora, país terseiru ne'ebé sei koloka, hanesan Kamboja, Myanmar, Laos. Kompara ita, deskulpa, kompara ita, ita balu sei avansadu balu dook liu. Em termos indikadores ekonómikus, em termos kona-ba iha kondisaun agora ke kompara ba hira sira hahú atu tama ASEAN. Hahú tama ASEAN, se kompara tama ASEAN sira aat liu fali ita. Aat liu, oke. Em termos entre ita, agora mós neste momento, ita kompara ho país balu, ha'u la, ita lakohi temi ne'e, ladún étika. Mas ita avansadu sira di'ak liu uitoan. Em termos iha polítika ekonómika. Ita-nian ne'e país ne'e ke very democratic. Mas ema dehan very democratic country, maibé em termos iha nivel Ázia. Mas ita kompara ho país sira iha ASEAN, oh, we are very democratic country. Ita país ne'e ke halo eleisaun direta. Indonézia nasaun boot, mas depois de tinan naruk masih halo eleisaun direta. Ita. Depois, iha Singapura, Malaysia. Ne'ebé ke ema sempre protesta kona-ba human rights nian. Ita human rights di'ak liu. Entaun signifika, poténsia Timor-Leste tama ASEAN, maibé sira iha prinsípiu ida ne'ebé ke ema dehan tama ne'e mak, orsida ita bele tama kle'an liu. Sira prinsípiu ida tama na be hanaran TACS, the Treaty Amity Corporation. Ó molok entrada ba iha ne'ebá, ó tenke asina ida-ne'e lai, Timor-Leste asina tiha ona. Asina tiha ona Treaty Amity Corporation. Signifika dehan katak, ema nia uma laran ó labele bá hakilar, ne'e lae. Ne'e ó tenke konkorda lai, Treaty Amity Corporation. Oke. Ida-ne'e mak ita bolu dehan the principle ASEAN way. Ne'ebé ke mutual understanding, Oke, mutual mutual respect, confidence buildings, and non-interference on domestic issue. Tanba ne'e mak ha'u dehan, ita tama ASEAN, ita poténsia boot. Ita bele uza ASEAN by proxy. ASEAN jembatan ida. Para ita bele dealing with the Japan, dealing with the China, dealing with the US, and dealing with Australia, New Zealand, and India. Depois ó tan be ASEAN, ara be Europa sira. Hanesan mós ita iha be ASEAN be sira, be Pacific Caribbean European meeting, be ke oportunidade di'ak loos ne'e. Ita tama ida-ne'e di'ak liu, tanba sá mak, ema kuandu ita esplora didi'ak, vantajen, vontade tomak iha ASEAN, we are very benefit. Depois ita iha potensialidade ne'ebé ke di'ak. Tanba sá ha'u dehan di'ak, ita iha oil and gas diplomacy. Ita iha oil and gas diplomacy. Ne'ebé ke, tanba sá Myanmar ne'e ema labele hatán, Myanmar ne'e metin. Myanmar ita dehan katak, nia oil and gas diplomacy China ne'e, you never touch. Never, never touch. Tanba ne'e mak ita ne'e ita labele naran, oh, be, ya, naran ko'alia demais liu, tun uitoan, tanba we also need for Chinese. We also need Chinese. And we also need ASEAN. Tanba ne'e mak doutrina dehan katak, ita mak presiza ASEAN, ou ASEAN presiza ita. Ha'u konkorda. be doutór Fernando, dehan katak konstitusionalmente, hatudu dalan ba ita para atu bele vantajen ba ASEAN. Em termos artigu 6, iha ASEAN Charter, ita preenxe rekizitus. Ne'e konstitusionalmente ASEAN Charter ita preenxe. Localidade ne'e, ita localidade kan ita iha Sudeste Aziátiku. Ne'e la iha. Oke, ha'u bá fali doutór Fernando lai. E konstitusionalmente, liafuan ikus, ita merese duni atu bele tama ASEAN. E ohin dehan katak, se sosiedade sivíl sira barak sei preokupa. Tanba ta'uk bainhira ita tama ASEAN, depois ita-nia nasaun sai bumerang ba indústria ema seluk nian ka populasaun husi ema seluk nian, oinsá ita-nia opiniaun ka pontu de vista ida kona-ba ida-ne'e? Sin, ha'u-nia hanoin ne'e buat ida preokupasaun ne'e di'ak. Tanba preokupasaun ne'e hatudu katak ita iha atensaun maka'as, ita iha atensaun boot, para kuandu ita tama karik, pelumenus ita antisipa uluk impaktu, bele dehan impaktu negativu ka impaktu bele ladún fó benefísiu ba ita ne'e, ita bele redús. Ne'ebé di'ak. Maibé ha'u-nia hanoin katak dala barak ita-nia sosiedade ko'alia ne'e tanba ladún iha informasaun. Sin, sin. Ladún iha informasaun. Até ita-nia governu rasik mós ladún sosializa oinsá maka ita-nia preparasaun atu tama iha ASEAN. ASEAN. Onestu de'it, ami akadémiku mós, ami ladún hatene saida mak ita-nia governu halo ona. Sin. Ya. I halo to'o ne'ebé ona ita-nia preparasaun ba ASEAN. Em termos de dezenvolvimentu institusionál la'o halo nu'usá. Ita-nia preparasaun dezenvolvimentu ita-nia ekonómiku rai-laran para ita bele, pelumenus ita kompete netik uitoan. Ya. Pelumenus ita-nia produtu sira-ne'e mós bele folin uitoan, labele aban-bainrua ita-nia hudi la laku tanba hudi hosi nasaun ASEAN sira-ne'e tama maka'as mai ita-nia rai, ezemplu ne'e. Ne'e ezemplu ida. Tanba ne'e mak prontu, preokupasaun di'ak mak ita-nia governu tenke foti asaun ida para sosializasaun ASEAN ne'e iha ita-nia rai ne'e tenke la'o maka'as. Tanba saida? Dala ida ita tama impaktu ne'e ita hotu-hotu sei lori. Ya. La'ós de'it dehan ita-nia governu maka ulfatuk moras tanba tenke atende reuniões, meeting barbarak, kuaze mais de reuniaun 1000, mais ida-ne'e, tinan ida. Simu bainaka mai ita-nia infraestrutura halo nu'usá, ita-nia fasilidade sira barbarak ne'e halo nu'usá. Ita-nia situasaun seguransa rai-laran ne'e halo nu'usá, se bainaka sira mai konferénsia boot ne'e, maka ita-nia joven sira sei duni malu, tuda malu ne'e halo nu'usá. Ne'e ezemplu sira-ne'e. Ha'u-nia hanoin presiza ita-nia governu ko'alia ida-ne'e ba ita-nia públiku. Mas ha'u fiar katak hanesan Moto ko'alia ne'e, katak vantajen boot liu ita sei hetan. Ita sei hetan tanba, ezemplu ohin Moto aprezenta ne'e katak nasaun sira be Kamboja, Laos, Myanmar, sira-ne'e antes tama ASEAN ne'e kondisaun aat liu. Aat liu, sin, ya. Mas agora sira iha kondisaun ne'ebé mak di'ak. Entaun ita mós iha esperansa ida-ne'e katak aban-bainrua kuandu ita-nia rai tama ona, ita bele iha kondisaun ida di'ak. Mas kondisaun di'ak ne'e la'ós monu husi lalehan. Kondisaun di'ak ne'e tenke mai hosi ita-nia esforsu. Ya. Esforsu konserteza ho nasaun sira ne'ebé mak iha ASEAN nia laran, para oinsá ita bele dezenvolve ita-nia nasaun i dezenvolve ASEAN. Signifika ita dezenvolve ASEAN. Oke. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin katak presiza informasaun barak liu, ita hato'o ba ita-nia komunidade, liuhosi sosializasaun sira-ne'e. Se sosiedade sivíl ne'ebé maka ita bele dehan grupu sosiedade ida ne'ebé maka matenek uitoan, asesu ba informasaun barak mak nia hanesan preokupa ona, apalagi kuantu mais ita-nia povu sira ne'ebé maka iha área remotas foho leten sira ne'ebá. Sira mós presiza informasaun. Ita mós konkorda ho doutór António dehan tama ASEAN ne'e hanesan ponte ida atu ita bele liga ita ba nasaun sira Europa, nasaun sira, nasaun boot sira, inklui mós to'o Nasoins Unidas atu Timor-Leste sai forte liután iha rejiaun ida-ne'e. Sin, konkorda ida-ne'e tanba, por ezemplu, ita halo komparasaun. Ita membru CPLP. Mas ita-nia país amigu CPLP ne'e dook hotu husi ita. Sin. Em termos de benefísiu ekonomia mós la barak. Tanba nasaun sira-ne'e dook la halimar. Brazil dook, Portugal dook, PALOP sira-ne'e dook iha Áfrika ne'ebá. Ne'ebé dook malu hotu. Entaun ida ne'ebé mak besik ba ita ne'e maka ASEAN. Ita moris ho ema sira-ne'e. Deskulpa, ita moris ho país sira-ne'e. País sira-ne'e, ya, ya. Tanba ne'e maka ha'u-nia hanoin katak benefísiu sei boot liu ita hetan husi ne'e. I ita-nia papél iha mundu internasionál mós sei di'ak liu. Ohin maun António mós sita kona-ba ACP. Ya. African Caribbean Pacific. Ya. Ita mós ratifika akordu ne'e, ne'ebé ita-nia asesu ba Europa sira-ne'e mós di'ak. Ya. Mas pergunta, durante ne'e ita aproveita ona ita-nia asesu ne'e ba Europa ne'e ka lae? Liuhusi be akordu be Cotonou, ACP ne'e. Ne'e ita-nia sasán hira ona maka ita konsege, por ezemplu, esporta ba iha Europa? Ya. Ou durante ne'e ita ratifika, asina akordu, ratifika, maibé ita la aproveita benefísiu ne'ebé ema fó hela ba ita. Hanesan ohin maun Ote hatete katak ema fó ona xave ba ita, dehan mai ona ba. Mas oinsá mak ita bele bá? Ida-ne'e ne'ebé ha'u-nia hanoin, prontu. Nu'udar nasaun ita tenke tama, i liuliu nasaun ne'ebé maka ita besik ba, lokaliza ita iha ne'ebá. Vantajen ekonomia com certeza. Mas ita mós tenke antisipa. Kuandu be movimentu ema husi nasaun ASEAN sira-ne'e, ne'e sei livre ba nasaun hotu-hotu. Ne'ebé traballadór sira husi nasaun sira-ne'e, ne'e sei bele mai servisu ita-nia rai, ita labele bandu. Ya. Ya. Agora ita seidauk ASEAN mós, ema barak loos iha ita-nia rai. Kuantu mais ita tama. Ida-ne'e mak ita presiza ita-nia governu nia antisipasaun ba sira-ne'e para labele aban-bainrua ita tama ASEAN, ita buka ita-nia povu ne'e, ita bá fó leten sira-ne'e mak ita hasoru. Mas sidade laran ne'e la'ós ita-nia ema, ida-ne'e labele. Ya. Tanba ne'e mak ita presiza governu esplika saida maka sira halo ona, no saida maka sira sei halo. Oke. Para bele fó benefísiu ba ita-nia povu. Oke. Anu, Doutór António rona rasik, em princípio, konkorda katak Timor-Leste bele tama iha ASEAN tanba lori ita bele koñese mundu, no mós bele lori benefísiu ekonómiku ba ita. Ohin ita hahú, ita ho lia mensajen ida katak iha akordu entre ASEAN sira, dehan katak ita bele tama mai ASEAN, maibé ita tenke respeita malu. Oh, tanba ne'e mak ita, ida-ne'e rekizitus prinsipál, ne'e rekizitus konstitusionál ASEAN Charter. Ne'e ASEAN Charter ne'e, iha artigu 6 ne'e, hatete dehan katak ó tenke respeita tomak estatutu ASEAN, i entrada teknikamente kuandu ó mai hakarak atu mai ASEAN. Tanba ne'e mak ita halo accession letter. Accession letter atu ba be ASEAN Coordinating Council. Tanba sira-ne'e mak ekipa ida ne'ebé ke atu haree, Konsellu Koordenasaun ASEAN, sira-ne'e mak konsellu be membru ida-ne'e mak sei haree kona-ba rekizitus accession Timor-Leste ba ASEAN, inklui primeiru parte mak ita asina tiha ona akordu TACC ne'e, Treaty Amity or Cooperation, ke be kooperasaun amizade, Tratadu Kooperasaun Amizade. Ne'e kualkér sede, tantu Amérika, you join with, you partnership with ASEAN, the first sign is this document. Rúsia. Hodi garante katak ita, Rúsia. Ya. Ó atu mai, nia, sira mós be hola partnership dialogue with ASEAN, ASEAN plus one. Ó hakarak mai iha ne'e, the first is sign this document. Signifika dehan katak, molok ó loke ó-nia odamatan, ó lisensa lai. Ne'ebé ó tama ó-nia uma laran ne'e, mai respeitu. Sin. Entaun signifika, ita Timor-Leste, durante ne'e balu preokupa dehan, ai, tanba ita iha, ita ho CPLP di'ak, tanba ita iha aliadu di'ak ho Portugal, ha'u dehan, in termos de social culture, ok, wes. Tapi secara politik, ekonomi, nothing. Ha'u hatete ba Portugal, nggak mungkin nia atu halo, ema invasi ne'e Portugal mai kedas ne'e. Imposivel, ne'e? Loos ka lae? Loos, loos. Se, por ezemplu, Austrália, Indonézia, por ezemplu, ne'e hanesan ezemplu de'it, imposivel. Mas ó kuandu tama ASEAN, por ezemplu, ita tama iha ne'ebá ita seguru tiha ona. Ó kuandu tama ASEAN, nothing to make invasion. Ó la iha invazaun, tanba ó iha Trinity Amateur Corporation. Ne'e prinsípiu ASEAN ne'ebé kaer. Por ezemplu, hanesan South China Sea. Agora South China Sea ninia agora. Ne'e all ASEAN member country, ne'e tenke halo code of conduct and declaration of conduct. Halo declaration of conduct and code of conduct. Deklarasaun halo tiha lai, depois kóde étika atu ba prinsípiu kooperasaun sira be kona-ba jestaun marina iha South ASEAN, sobre South China Sea, ne'e ó tenke kumpre. Ida-ne'e mak Xina ho ASEAN ulfatuk moras entre ulfatuk moras ho Filipina, ho Vietnam. Kona-ba code of conduct. Declaration of conduct, loos tiha ona. Code of conduct ne'e, atu implementa ne'e ulfatuk moras. Xina lakohi. Xina dehan, "This is the my territory." Oh, tanba ne'e mak US dorong buat ne'e. Entaun, maibé sira atu be open conflict ne'e difisil tanba sira iha hola parte Trinity Amateur Corporation. Signifika Timor-Leste kan ba hene ba ita iha problema ruma, imposivel. Tanba ne'e mak ita kuandu entende dokumentus prinsipál sira-ne'e, hanoin ita fasil. Segundu, ha'u konkorda ho doutór Fernando, dehan katak ita tenke the policy making. The policy making sira, liuliu hanesan Ministério dos Negócios Estrangeiros, tenke halo programa ida ami bolu naran ASEAN Awareness, atau sensibilizasaun do ASEAN. Para povu ne'e konvensidu. Ha'u hatene katak policy making balu hene mós balu la entende. Ha'u ita entende mós tanba ha'u liga kleur ho kona-ba be ASEAN be, ASEAN, ita-nia be ASEAN line ministerial sira, line ministerial sira be ke ASEAN be ke kleur koñesimentu, deskulpa, ho muito respeitu tomak ba sira. Liña ministériu ne'ebé ke ba iha ASEAN focal point ne'e, ema ne'ebé ke la entende kona-ba ASEAN. Ha'u akompaña tanba dentro ne'e, ha'u partisipa. Se ita iha be, ita iha decision making, de be, birokrasi ne'e mak la iha awareness and intense ba be, koñesimentu inside, what really inside of ASEAN, ita iha problema. Tanba ita-boot hatene. Iha ASEAN iha mekanizmu tolu. Iha ASEAN Summit, iha ASEAN Ministerial Meeting, ASEAN Ministerial Meeting ne'e, iha a nivel Ministru Negósiu Estranjeiru, iha ASEAN Sectoral Meeting ne'e, entre ministru sira setorál, depois Senior Official Meeting. Level haat ne'e la fasil. Se Senior Official Meeting mak Director General nia koñesimentu la iha, how you can join with ASEAN? Even you just come to attending and just to be spending your time. Hanesan ne'e problema. Depois hanesan, ó tenke halo awareness ba ASEAN ba, isu ASEAN ba, akademisi sira. Tanba iha ba, iha ASEAN Social Culture Community ne'e, iha nama rectorate meeting. Ha'u-nia kolega sira, balu-balu keta, ida-ne'e importante. Ha'u hanesan durante ne'e sira engage liu ba UNTL, mas eu, hanesan ba private university, ne'e la engage. Ita-boot hatene, ema nia dehan, think the second track diplomacy, mak sira-ne'e. Ita sira-ne'e. Ita-boot sira third track diplomacy. Média sira-ne'e. Entaun, iha internamente ne'e, ita iha sensibilizasaun ASEAN ne'e tenke kle'an liu. Molok ita tama ASEAN. Ne'e buat ki'ikoan ida. Teknikamente ne'e, irmaun. Timor-Leste adopta, ha'u foin daudaun nonu be, oitavu governu konstitusionál, ha'u mós akorda. Konsidera, maibé ida-ne'e kumpre ba konstituisaun. Sira dehan, be, official language, sira tau tiha ba dekretu-lei ida, para hotu-hotu ko'alia. Mas you come with the ASEAN, la iha rezerva ida para ba ASEAN, ASEAN talk with the language of the side, English, na ó-nia portugés, ó Tetun. Entaun, Diretór Jerál sira, a nivel tékniku sira kraik, ne'ebé ke formula dokumentus ba ministerial meeting, ou ba senior ba be ASEAN Summit, e tenke bem preparadu. Para hanesan ohin doutór Fernando hatete dehan katak, Prime Minister come to sign, no come to discuss. Tanba ne'e senior official meeting ne'e tenke meeting. E ha'u tinan lima ha'u akompaña iha administrasaun públiku. Ita-nia Diretór Jerál sira-ne'e tenke awareness didi'ak kona-ba issue of ASEAN. Se ita bongkar, bongkar pasang, bongkar pasang, bongkar pasang, problema. Tanba ema nia birokrasia ne'e, iha ASEAN sira-ne'e, la loos tiha ona. Ezemplu ki'ikoan téknika de'it. Iha Ministériu Finansas nia halo ona kona-ba ASEAN window ka lae. The domestic window iha ka lae. National ASEAN window iha ka lae. La iha. Ne'e ki'ikoan de'it. Ó aban bele halo dokumentu haruka mai. Ó la'ós mai dokumentu ó kirim fila fali mai dehan katak semana ida mak to'o lai. Nia digital administration, nia teken ne'e ba la, satu pintu de'it. La'ós dehan katak ita bá tan fila fali, ami bá urus lai be interior lai, ami bá urus lai be taxa lai, tributa, ne'e la iha. They done, there's nothing happen. Agora ne'e téknika ita prepara ka lae. Ita-nia be Asegura de'it ne'ebá, sobu, sobu, lakleur sobu, lakleur tau tiha, la loos, ida-ne'e. Ida-ne'e téknika ke mais báziku. Tanba ne'e mak ita labele ko'alia barak, hanesan, horibainrua ne'e ha'u very, ita very elitisme, policy ida-ne'e. Mas téknika komenta kraik. Tanba ne'e mak ita iha base criteria. Ne'ebé ke até hoje data, ASEAN Council, be ASEAN Coordinating Council, ekipa be funding fact ne'ebé ke mai, ita iha problema kestaun preparativu kona-ba ekonomikamente. Kona liuliu kona-ba preenxe rekizitus iha ASEAN Economic Community. E ASEAN Social Culture Community, hanoin ita di'ak ona. ASEAN Political Security Community, very well. Ita-nia preparasaun mais muito bem. Demokrasia, ita-nia security, ita-nia defense, depois ita foin daudaun be estabelese tan kona-ba maritime authority. Ne'ebé hanoin ita di'ak ona. Agora ita-nia setór ekonómiku ita problema. Tanba ne'e mak jangan-jangan ita sai membru, ya, ita menjadi waste of policy ba ASEAN member country mai Timor-Leste. Tanba ita-nia, hã? Tanba? Primeiru, ha'u konkorda hanesan horibainrua, ita la prepara ita-nia sosiedade sira. Sosiedade liu, sosiedade emprezáriu sira. Ita-boot hatene. Kuandu tama ona ASEAN, and all sectoral ne'e function. Ne'e funsaun semua, ne'e depois ita-boot sira hatene. Ema ne'e, the flow kapitál ne'e la'o. Flow kapitál ne'e la'o. Se agora ema mak mai investe barak liu, mas ita-nia la preparadu, ya lama-lama ita sai be China's country, the second line of China's country. Apakah ida-ne'e ita hakarak? Ai, ha'u hanoin ita-nia ita lakohi. Maibé ita tenke prepara. Ita tenke prepara ida-ne'e, em termos de ekonomikamente ita prepara. Buat ki'ikoan ida de'it, infraestrutura. Ita prepara iha investimentu ou prepara iha lejizlasaun sira? Ida, kona-ba setór justisa, ita tenke setór lejizlasaun, ita prepara all reform by the ita-nia birokrasia sira-ne'e. Ita-nia, ema nia dijitalizasaun, ita-nia birokrasia ne'e, dala ruma to'o fali fulan ida, fulan ida, under of the carpets, under of the table, ne'e tenke iha hotu. Depois ita-nia be, ita-boot hatene, ita-nia rai, disputa rai de'it mós problema boot. How they can come to invest? Hanesan ohin karik prezidente ohin hatete, ema hakarak investe, mas ita-nia disputa rai ne'e, ida-ne'e orsida dehan ha'u-nia, ida-ne'e ha'u-nia. Depois ita-nia lejizlasaun ladún fó garantia. Liuliu kona-ba be civil law sira. Se ita ema disputa, ema bá ne'ebé? Bá Austrália ou tan bá Singapura. Bá arbitrajen. Ita-nia arbitrajen ne'e tenke bem preparadu. Para ema nia businessman sira-ne'e, mai ema comfortable. Tanba ema mai kapitál boot. Tanba nasaun ke, nasaun foin mak hahú, signifika dehan katak ita-nia presu ne'e, ya, ita-nia marketing ne'e, ita-nia market libur ne'e. Ita-boot ita-nia market libur mós karu mak ne'e. Oke, ita dehan. Entaun, ida-ne'e ita tenke muda ona. Ita-nia setór SEFOPE sira tenke bem preparadu, forma ema. La'ós forma ema atu bá servisu iha fali Austrália de'it. Forma ema para skill labor. Tanba ASEAN Economic Community ne'e ida prinsipál kona-ba the skill labor movement. Ema nia matenek mai di'ak mai, oh, hateke loos ita apa? Oh, labele, oke, oke, oh, ita bele, mas ita bele hatete dehan lae, mas ita tenke bem preparadu ke lejizlasaun sira. Lejizlasaun ita-nia komplikadu liu. Lejizlasaun ne'e atu, por ezemplu, atu limita ema bele movimenta mai barak liu. Artinya, ne'e mós bele lebe, ita halo loke ema mai, mas ita iha vantajen. La'ós ita mak bá lakon fali. Ema mai ita mak sei penonton setiap fali. Oh, nggak mungkin. Sa ita la proteksi. Ita la protesaun ba ita-nia labor skill sira rai laran. Entaun ema mai ida-ne'e, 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 ida-ne'e. Inklui mós proteje sasán importasaun sira, por ezemplu. Klaru, ne'e tanba ne'e the most favorite mechanism ne'e ASEAN iha hela. La'ós dehan katak, oh, mai tomak hotu lae. Ne'e ha'u diskorda totál, em termos sema ko'alia mós ha'u diskorda totál. Lae, dehan automatikamente mai loos de'it lae. Ita mak policy lae. Ita policy making ne'e mak, hanesan MTCI sira la haree ba asuntu ida-ne'e. Dehan, hanesan ne'e. Mas ita kan policy making dehan. Ita-boot nia sasán ida-ne'e mak bele tama. Singapura mós hatete. Indonézia, ó-nia sasán ida-ne'e tama. Mas tenke tama ha'u-nia standar ISO lai. Mak ó bele tama. Desde ke ita ASEAN, even dia, por ezemplu, Indonézia ou be Singapura kan, the founder of ASEAN. Ne'e de'it hatete ASEAN ba malu. Sá tan ita sira-ne'e. Entaun, ita lejizlasaun ba kestaun sira-ne'e, kumprimenta ba lejizlasaun sasán, ita bem preparadu. Para ema mai ne'e labele kolonializa policy making ita-nia rai laran. Se lae ita-nia komersializasaun difisil, entaun ita mai dehan simu de'it, simu de'it, tanba ita membru ASEAN. Ita-nia komportamentu ne'e kan dehan simu de'it. Mas signifika saida mak ita atu halo ne'e lae. Signifika se ita ta'uk movimentu livre ne'e, ta'uk ne'e sei boot liu, kuandu ita mós la prepara asuntu ida. Iya, ita tenke prepara kestaun ida-ne'e. Para ema mai ne'e ita hatete dehan, "Oh, okay. You come with this packet, maibé ami hanesan ne'e." Sá ida-ne'e ita tenke, ne'e, ASEAN sempre diskute ida-ne'e. Ne'e iha ASEAN Economic Blueprint, ne'e? Sira diskute kestaun sira-ne'e. Not all things that tanba sira iha item ne'ebé ke sai kritéria. Ha'u hatene katak ikus liu ne'e 13 item jadi ne'ebé sira halo akordu iha ASEAN Blueprint ne'e para sira atu bele komersializa. Ida-ne'e mak sira iha. Be ita tenke bá diskute, saida mak ita atu bá. Se, por ezemplu, ita-nia kafé ne'ebé ke mais muito, muito famozu. Bá mak ó lakon fali Vietnam kan kasihan. Entaun, para ita-nia produtu kan, ninia kualidade aas liu. Signifika, se ita tama ASEAN, ita atu asegura katak jeografia ida-ne'e mós parte ida husi ASEAN. Mas ita la presiza atu tau katak se ita tama ASEAN, depois sai okupasaun foun ida. Ya, ita labele preenxe rekizitus de'it. Sin, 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 ya. Ita labele atu preenxe rekizitus administrativa de'it, dehan katak we are located in ASEAN and we honest to be require be follow all obligation ba ita-boot sira-nia rekerimentu konsta be regulamentu sira-ne'ebé ita-boot sira deside antes tiha ona, ida-ne'e, depois ita mai hamutuk, la'ós kestaun sira-ne'e, kestaun ita-nia preparativu oinsá ita pick up ida-ne'e. Depois, infraestrutura ki'ikoan mós seidauk halo to'o agora. Ita-boot hatene. Ya. Se be Xi Jinping ou be Joe Biden de'it be otan be sá. De'it mai ita Timor ita la la'o tiha ona. Uluk sá, Hillary Clinton. Hillary. Mai de'it mai Dili ne'e loron ne'e tomak ita la'o ita sulan tomak. Ne'e foin ministra no negósiu estranjeiru. Se Joe Biden mai. Ai, Joe Biden mai. Depois, Xi Jinping mai. Depois be Vladimir Putin mai. Por ezemplu, ne'e. Ne'e ita Dili laran ne'e ita la la'o tiha ona apá? La la'o, la la'o. Entaun, ema nia protokolu security ne'e is a very, very sensitive. Depois, ó-nia, ida-ne'e ita presiza. Depois, ema nia, ema aviaun ida be, Airbus ida boot, ema nia landing an ba boot ka lae. Nia tama liu ba tasi laran oinsá. Oke, so, ida-ne'e ezemplu. Oke, doutór Fernando. Se ita rona, se doutór António dehan ne'e, todan ne'ebé karik durante ne'e ema barak hanoin bele sai kmaan uitoan tanba afinál ita tama ASEAN ne'e, hanesan ohin ita justifika de'it katak Timor-Leste sai rejiaun ida-ne'e, presiza duni atu familiar ho nasaun sira iha viziñu. Maibé ohin temos kona-ba kapasidade jestór sira, diretór sira, por ezemplu. Hanesan dekanu iha Universidade UNPAZ, liu kaer mós asuntu kona-ba relasaun internasionál. Saida loos mak timoroan sira ka governu presiza prepara atu fatór rekursu umanu ne'e bele preenxe saida mak ASEAN presiza. Sin, kapasitasaun rekursus umanus ne'e, hanoin, iha tempu saida de'it, sin, iha relasaun asuntu saida de'it, ita tenke prepara. Ne'e dezenvolvimentu rekursus umanus. Kuandu tama ba ASEAN, com certeza, ita presiza dezenvolve liután ita-nia rekursus umanus. Rekursus umanus ita dezenvolve para saida? Para ita bele kompete ho ema sira ne'ebé mai husi nasaun sira ASEAN mai iha ita-nia rai. Se ita kapasidade laiha, com certeza, ema nia kapasidade liu, liuliu ita ko'alia kona-ba setór privadu. Ema presiza ema sira ne'ebé maka bele fó vantajen ba ema nia atividades, ema nia kompañia, ema nia organizasaun, et cetera, et cetera. Ida-ne'e mak ita tenke haree mós sériu uitoan. Interesante uitoan, ohin ohin hatete ne'e liuliu kona-ba ita-nia birokrasia. Tanba ita-nia birokrasia ne'e, nia hala'o papél ida importante tebetebes. Ya. Se ita bá reuniaun mak ita la ko'alia buat ruma, ita bá tuur hanesan ohin dehan, ita halakon de'it ita-nia tempu, ita la kontribui buat ruma, ne'e la fó vantajen ba ita. Tanba ida-ne'e mak ita presiza atensaun. Sin. Hanesan ohin ha'u hatete tiha ona katak ita menus informasaun saida mak ita-nia governu ne'e halo ona. Governu envolvimentu setór sira hanesan ami sira akadémiku ne'e, to'o iha ne'ebé. I ami haree katak durante ne'e la iha envolvimentu. Informasaun de'it la iha, apalagi envolvimentu. Ha'u-nia hanoin presiza. Tanba ASEAN ne'e setór hotu-hotu nia tama iha laran. Sin. La'ós ita ko'alia setór dehan dezenvolvimentu ekonomia de'it mak ne'e ona, ita-nia, lae, setór hotu-hotu. Com certeza, akadémiku mós tama iha laran. Iha organizasaun ida ne'ebé maka halibur universidade hotu-hotu iha ASEAN mós iha. Kuandu bá haree ba nia kualidade, por ezemplu, AQAN. ASEAN Quality Network. Ne'e halibur atu haree kualidade universidade iha ASEAN nia laran hotu-hotu. Oke. Ne'e obriga ita para ita tuir standar ne'ebé mak sira estabelese ona. Mas ita bele to'o iha ne'ebá kuandu ita hotu-hotu servisu hamutuk, liuliu ita-nia governu hanesan hanesan be, biasa bolu hanesan lokomotif. Lokomotif, sin. Nia mak tenke book buat hotu-hotu. Dudu setór privadu, ekonomia nian, dudu be universidade sira, sosiedade sivíl, hotu-hotu. Oke. Se hanesan ne'e, espesiál ba UNPAZ, durante ne'e, matéria sira iha relasaun internasionál, karik mós fikit netik kona-ba asuntu ASEAN. Sin, sin, com certeza. Kuandu ita ko'alia kona-ba universidade, ligasaun ba prosesu aprendizajen. Primeiru, ita ko'alia teoria relasaun internasionál. Hanesan ohin maun Tui hatete de'it, ita kuandu iha relasaun internasionál ne'e, iha prinsípiu lubuk ida ne'ebé ita tenke kumpre. Mutual respect, mutual benefit, non-interference ba ema nia asuntus. Buat sira-ne'e hotu iha teoria iha. Ho hanoin ida katak aban-bainrua ita-nia alin sira-ne'e sei tama ba iha setór diplomasia nian karik, sira komprende katak, oi, iha teoria ita aprende hanesan ne'e, iha prátika ne'e ita mós tenke halo hanesan. I depois, ami iha oinsá maka prátika diplomasia. Prátika diplomasia ne'e katak oinsá maka ita-nia joven sira, ita-nia alin sira-ne'e, sira iha koñesimentu uitoan, kuandu atu halo diplomasia ne'e oinsá. Ita diplomasia ne'e, ita bá, ita dudu kedas ita-nia interese bá ka, ita sei bahasa dehan basa-basi lai. Nah, buat sira-ne'e ka halo hanesan ne'e iha prátika, iha. Mas buat sira-ne'e hotu, iha terrenu mak sei determina buat hotu. Iha universidade ne'e ita aprende. Implementasaun ne'e iha terrenu. Ne'e katak prontu hanesan ohin maun Tui husu dehan universidade ne'e imi halo saida. Ami hanorin ita-nia alin sira, ita-nia oan sira. Ami agora iha UNPAZ, ami loke ona, hahú klase espesiál sira, inglés de'it iha relasaun internasionál. Ne'e para pelumenus ajuda netik ita-nia oan sira, alin sira-ne'e koñesimentu língua inglés, iha área diplomasia nian. Língua inglés, iha relasaun internasionál. Ne'e para di'ak liután, se lae ita sai tiha diretór, diretór jerál, ita la komprende ASEAN, língua mós ita fraku, prontu. Akabou, ita labele halo buat ruma. Konforme doutór nia koñesimentu kona-ba universidade, la'ós UNPAZ de'it, maibé iha UNTL ou universidade sira ne'ebé iha relasaun internasionál. Iha ka lae diskusaun espesiál kona-ba ASEAN, por ezemplu, entre universidade, para ita bele hatene katak se agora ita la'o lalais liu, ita-nia ema foin-sa'e sira preparadu. Sin, kooperasaun entre universidade sira kuandu atu ko'alia ba ASEAN ne'e lae. Mas universidade rasik hala'o semináriu sira kona-ba ASEAN, konvida entidade sira hosi ita-nia rai-laran, hosi ita-nia governu, hosi sosiedade sivíl, ne'e ami halo beibeik. Konvida mós expert sira hosi rai-liur mai. Mas ne'e parte hosi prosesu aprendizajen. Ou mínimu kontribui ba buat ida, ne'e prosesu frakeza governu la halo sensibilizasaun, pelumenus universidade bele halo rasik. Estudante sira presiza rona, presiza rona saida maka ita-nia na'i-ulun sira atu halo. Mas semináriu de'it la to'o. Semináriu la to'o. Ita tenke iha, prontu, ita bolu be keren nian, dehan ita tenke iha blueprint, saida mak ita atu halo, tenke estruturadu. Nah, ida-ne'e mak presiza. Oke. Entaun, doutór António, ha'u bá fali ita, saida mak ita haree kona-ba poténsia diplomata timoroan. Tanba ita uluk mós iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, ita hatene, tanba ita mós ko'alia kona-ba frakeza ne'e sei hela to'o agora. Saida mak loloos ita-nia kondisaun agora, poténsia ba diplomata? Por ezemplu, ita sei hotu ne'e diplomata hotu ne'e. Ita sei hotu ne'e diplomata hotu. Diplomata kan ema dehan, ita kan tama iha parte second track diplomacy. The first track sira-ne'e mak Estadu sira-ne'e, ita sira-ne'e second track. Ne'e ita sira mós halo diplomasia. Loos ka lae? Ne'e primeiru para atu konfirma tiha de'it. Sin, sin. Kestaun hanesan ohin ha'u temi beibeik. Loloos karik Ministériu Negósiu Estranjeiru ne'e tenke entende muito bem kestaun. Buat ne'e, ba ha'u dehan, sin, difisil. Mas labele la sai liafuan difisil, fasil. Se ó halo hanesan, ita halo local engagement, halo local, national engagement. Ba potensialidade, rekursu ne'ebé ke iha rai-laran. Labele dehan akadémiku sira-ne'e, akadémiku, ema iha rai-liur, ema dehan the second track diplomacy, ema sira importante liu. Ema dehan the think tank. Ema, komu ita-nia think tank group seidauk iha, entaun universidade sira ita aproveita. Ha'u hatene katak negósiu estranjeiru é never engage university. Never and never and never. Iha kontestu preparativus kona-ba Timor-Leste road mapping. Road mapping. Ba iha join with ASEAN. Tanba ASEAN agora prepara sira-nia buat ida bolu naran the ASEAN Road Mapping 2025. Entaun, Timor-Leste mós dehan, ita 25 ita tama ona ASEAN. Ne'e ita, ha'u hanesan policy making ne'e ko'alia fasil. Hanesan, Sua Exelénsia Prezidente Horta mós dehan, 2005, ita tenke tama ASEAN. Oke. Ne'e hanesan kalkulativu da data date, data date. Mas ó-nia preparativu internamente modelu ida hanesan. Ha'u bele hatudu liman tanba memang preparativus la iha. Se, por ezemplu, agora, por ezemplu, ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it. Aeroportu ne'e ó halo tinan hira? Ai, ki'ikoan de'it. Hotel boboot sira, the convention center. Convention center ita Timor be, hotel Timor ne'e ó bele. Ne'e seguransa ema la mai ida, irmaun. Ne'e ki'ikoan, ne'e la, ita lalika ba 2005, 2005 dulu. Ita teknikamente, ne'e road mapping, technical road mapping ne'e ita bem preparadu. Depois ita-boot tenke hatene. Tanba ema nia be, ita-nia kondisoens policy making sira-ne'e ita tenke prepara. Ha'u hanoin sira agora policy making sira prepara. Ita prepara. Mas ita la integradu. Integradu signifika all sektór ne'e tenke coordinating ba malu. Coordinating ba malu para ita-nia, oke. Ita iha tek, por ezemplu, ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it. Kona-ba ASEAN Rectorate Meeting. Entaun reitór hotu-hotu ne'ebé ke ne'e, oke. Pelumenus ó iha koñesimentu tu. Se hanesan ohin doutór Fernando hatete dehan katak, ami la iha koñesimentu durante be sira-ne'e la engage mai ami kona-ba kestaun sensibilizasaun kona ASEAN, how we can deal with the ASEAN Rectorate Meeting. Se hanesan delegadu ida, dekanu ida, delegadu ida ba parte meeting ida-ne'e, how we can, what we say? First track, the second track la linear, oinsá ita bele hatene. Tanba ita tenke hetan informasaun husi first track. Para ita bele halo diplomasia karik linear. Labele estadu bá ko'alia seluk, ha'u bá ko'alia seluk. Ai, ne'e ita problema boot. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it. Entre, agora daudaun mós entre instituisaun demokrátiku mós diferente opiniaun. Ida dehan bá, ida dehan lae, ida dehan lakohi tama. Ida-ne'e ezemplu ki'ikoan ida. And making ASEAN to confuse. Ne'e, se ita hakarak, hanesan Na'in Prezidente Repúblika, governu ne'e ninia timeline, target timeline, ba 2025 ne'e, tenke tama ona, bazeia ba ita-nia deklarasaun ita iha be Labuan Bajo, ne'ebé ita-nia deklarasaun polítika dehan katak, okay, we will be full the membership of ASEAN in 2025. Ha'u-nia problema simples liu. Saida mak ita prepara agora? E saida mak ita aproveita ba ASEAN ida agora para ita ba full member of ASEAN? Ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it. Timor-Leste durante ne'e, wainhira ita sai observer meeting, official observer ba iha ASEAN, tanba ita agora iha ASEAN Summit ita bele partisipa tiha ona. ASEAN Ministerial Meeting mós ita bele partisipa observer. Ita, ne'e hanesan rekursu di'ak ida. Mas labele bá dehan partisipa de'it, irmaun. Se, por ezemplu, bá ko'alia ASEAN Secretariat, mai instala teknikamente preparativus, burokrasia téknika, lejislasaun, sira ita bem preparadu, ita bá ne'e ita lalika prejudikadu. Oke. Ba ita prepara tiha ona. Ha'u husu perguntas took ba ida-ne'e. Ne'e ha'u fiar katak Ministériu Negósiu bosok ha'u. Ne'e bele bosok. Tanba ha'u hatene la aproveita ASEAN. Durante ita la aproveita. Ha'u fó asuntu ki'ikoan de'it. Oinsá ita halo ASEAN National Single Window. Ne'e irmaun, ne'e ó tenke halo. La'ós ó hanesan ohin ha'u dehan, ó lalin dokumentus mai ne'e. Dokumentus one window de'it. Klik dala ida-ne'e, ema bá hotu-hotu loos ona. Oi, ró bele mai ona. La'ós dehan, ai, ró labele mai tanba ida-ne'e seidauk prontu, ne'e la iha, ne'e telefone la iha. Ne'e la iha. Ida-ne'e ita la halo. Ne'e kona-ba ita-nia custom service. Depois ita-nia seidauk immigration service. Ne'e ki'ikoan de'it. Iha airport service. Ne'e. Ne'e ó tenke, por ezemplu, hanesan, aban-bainrua ita be aerospace. Aerospace. Ita-nia penerbangan sira-ne'e. Ema balu selu, ema balu la selu. Balu iha Singapura selu, penerbangan iha leten selu apa? Selu. Ne'e ezemplu. Entaun sasán sira-ne'e ó tenke, ó bele member of ASEAN, maybe you pay them. Ó-nia transit pa be port transit. Agora ita kan dehan halo iha ba portu ida-ne'ebá kan dehan atu regional port. Ne'e ita mak ko'alia. Maibé ita iha ona akordu rejionál ida kan dehan katak, oke, Timor-Leste will become the, this is, ida be Tibar Regional Airport. Será que ida-ne'e tama estatutu hanesan ne'e ka lae? Ita ko'alia de'it. Maibé kuandu ita halo, ita halo tanba ita bele proxy. Tanba ita iha asuntu estratéjiku demais liu ne'ebé ke ema hotu-hotu gosta ne'e, mak ita iha SLORC. Sea Line of SLORC and sea, be, SLORC. Sea Line of Strategic ne'ebé ke, iha ne'e, sorry, ma, Ataúro sorin ba ne'e, Ataúro. Ne'e Sea Line of Strategic, irmaun. Tanba sá ema hotu-hotu nasaun hadau ne'ebá tanba, they know that this is very strategic. Ema Sea Line of Strategy. So Sea Line Strategy iha mundu ne'e sei neen de'it. Inklui Timor-Leste. Ida mak iha Selat Malaka ne'e. Ida-ne'e kuandu taka aban-bainrua ita kuandu la taka labele ba Austrália. Tanba ne'e mak ita potensialidade ita iha ne'e, ita tenke loke para ema hatene. Liuliu ita-nia akademia sira, sosiedade sivíl sira, ita-nia policy making. Ami sosiedade sivíl sira, akademia sira, iha entendimentu di'ak. Ha'u pergunta, policy making entendimentu di'ak hanesan ne'e sira, ha'u la fiar. Tanba ne'e mak ha'u hakarak kontinua pergunta ida ohin ita mós dehan ne'e katak ita-nia ukun-na'in sira iha diferensa opiniaun. Ida-ne'e se akontese ne'e tanba ohin frakeza ida la iha koñesimentu, ou tanba haree duni katak kondisaun agora ne'e ita la presiza la atu. Ha'u iha espetativa rua. Se enkuantu ita-boot provoka ha'u pergunta sira-ne'e, entaun ha'u espetativa rua. Espetativa ida primeiru. Primeiru-Ministru nia deklarasaun provoka ASEAN. Provoka ASEAN dehan katak, oke, ASEAN. Se ita-boot sira lakohi rezolve, entaun oinsá ami-nia preparativus atu bá. Ne'e iha ha'u-nia kontestu. Sin, sin. E segundu pontus, nia dehan, oke. Ha'u hakarak, ha'u tama ona ASEAN, ha'u hakarak tama ASEAN. Mas oinsá ASEAN mós tenke haree kona-ba ninia konstitusionalidade, reforma uitoan nia konstitusionalidade ASEAN ninia liuliu kona-ba ASEAN Charter. Ya. Katak iha problema junta ne'e, problema sai hanesan impedimentu ba ita-nia movimentu demokratizasaun. Ita-boot haree. Só iha be país ASEAN ne'e só rua de'it mak hanesan troka malu junta bá-mai bá-mai. Entre Myanmar ou Tailándia. Ne'e hanesan ne'e, ne'e hanesan langganan customer of the, saida, military coup. Lójika, lae? Mas pergunta seluk fali, será que ita ASEAN durante ne'e touch Myanmar ka lae? Touch duni. Nia suspende tiha ASEAN, be Myanmar husi ninia host meeting. Barbarak kona-ba ASEAN Europa meeting, depois nia host ba meeting ba ASEAN mós sira suspende, ida-ne'e, ne'e signifika they do something. Mas ó hatete langsung diretamente dehan katak military intervention. Military intervention diretamente ba labele, irmaun. Tanba touch. UN mós nia hanesan, as long nia bá hatete dehan ida-ne'e labele. Mas nia labele hatete, oi, ó muda ida-ne'e labele. Tanba you sign that ASEAN Treaty Amity Corporation. Ne'ebé ke ema dehan the mutual respect and confidence building and no interference. Ida-ne'e mak ema nian. Tanba ne'e mak ASEAN a lot of the problem under of the red carpet. Ema ó la'o iha red carpet didi'ak, mas iha okos ne'e mesak problema direitus umanus mós problema, problema boot ne'ebá, junta militár mós problema ne'ebá, but, oke, se até, mas they never touch. Agora ita touch as Myanmar. Oke, ó touch Myanmar, ó touch China. Ó touch China, irmaun. Tanba, ita-boot hatene katak, iha 2012, China ho Myanmar asina akordu kona-ba oil and gas pipeline, ne'ebé ke dadu husi Myanmar ba China. La fasil, ó touch China, ó be Myanmar. Ida-ne'e, ne'e ezemplu ida. Hanesan mós, hanesan Koreia do Norte, ó labele touch Koreia do Norte, enkuantu ó will touch China. Entaun signifika sasán sira-ne'e ita tenke haree aproveita. Maibé, ha'u hanoin deklarasaun Primeiru-Ministru la halo impedimentu. La halo impedimentu. Ha'u hanoin, ida-ne'e hanesan fanun ASEAN country. Ya. Dehan katak imi labele halo rekizitu ba ami de'it, mas entre imi-nian mós rekizitu la loos ida. Sin. Ne'e? Desde ke ida-ne'e la'ós tama iha ASEAN Charter ne'e, kona-ba tenke intervein nasaun seluk. Iha ne'e tanba iha ASEAN Charter, iha ASEAN be, iha Treaty Amity Corporation ne'e, ne'e dokumentu prinsipál ida ASEAN ninian ne'e, ne'e antes ASEAN Charter mai. Ne'e hatete dehan katak non-interference mechanism. Iha ASEAN mós ASEAN Way. Prinsípiu ASEAN Way, ne'e dehan non-interference of domestic affairs among of the ASEAN member state. Ne'ebé agora ita bele ko'alia, giong, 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 mas olha, oi, junta, omang amu, ne'e la iha. Bele, doutór, ida-ne'e nia bele mosu impaktu ka lae deklarasaun husi Primeiru-Ministru kona-ba diplomasia iha ASEAN rasik? Sin, se pergunta ida-ne'e iha impaktu, ha'u hanoin iha impaktu. Tanba iha impaktu ne'e mak ita haree Sekretáriu Jerál ASEAN, nia mós fó resposta ba deklarasaun ita-nia Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru, sin. Nia dehan, ha'u espera katak deklarasaun ne'e individuál i la lori nasaun Timor-Leste nia naran. Prontu, ha'u mós fiar katak ida-ne'e la lori tanba realidade prezidente mós hanoin oin seluk, ne'e? Ne'ebé ba ita safe nafatin, di'ak nafatin. Só ke Primeiru-Ministru ne'e ita-nia xefe do governu. Ya. Ne'ebé deklarasaun sira hanesan ne'e ne'e halo nasaun seluk-seluk ne'e hakfodak. Ya. Ya. Sira hakfodak. Sira hakfodak, sira-nia nasaun sira pergunta seluk, primeiru mak ne'e, sira ASEAN? Timor, ya, oke. Hakarak tama ASEAN, mas komesa ona atu be intervein ka book ona nasaun seluk nia interese internál. I ASEAN, durante ne'e ita akompaña sira respeitu tebetebes ida-idak nia uma laran. Sira respeitu tebetebes. Ya. Ne'ebé, ita mak presiza tama ASEAN, la'ós ASEAN mak presiza Timor atu tama, lae. Oh, karik, hanesan ohin doutór António dehan katak ita mós presiza atu interpreta didi'ak deklarasaun husi Sin, ha'u fiar katak iha mundu diplomasia ne'e sempre iha esplikasaun depois. Depois. I esplikasaun ne'e ha'u hanoin la dook husi be maun Toy nia hanoin ne'e katak lae, ita bele esplika dehan lae, ami hanesan atu fanun imi katak ita iha problema hela iha ASEAN nia laran. Sin. Ita iha país ida ne'ebé maka hasoru hela problema hanesan ne'e. Sin. Ne'ebé presiza mós rezolve ida-ne'e. Sin. Tanba ami Timor mós, se ami tama karik, ami lakohi situasaun hanesan ne'e mosu tanba ami iha esperiénsia, por ezemplu. Esperiénsia, sin. Ya. Ne'e ita-nia liafuan diplomasia, ha'u hanoin sei esplikasaun. I prezidente mós tenta esplika uitoan ona dehan, prontu, ne'e maun boot Xanana maka ko'alia, mas ASEAN la'o nafatin. Primeiru-Ministru mós dehan 2025 mak foin bele tama, la'ós 2024. Ne'ebé ita iha dalan ne'ebá hela. Ita fila fali. Ita fila fali mai ita diskusaun ida desde ohin ne'e katak ita presiza halo buat ruma antes ita tama ASEAN. La'ós ita ko'alia de'it, ko'alia de'it, asina ona akordu barbarak, barbarak, mas ita la implementa buat sira-ne'e hotu. To'o ikus ita difikuldade mai nafatin ita. Ita esforsu an komesa 2011 para ita hakarak tama ASEAN. I depois iha ita-nia prosesu ne'e la'o ne'e, iha ita-nia país amigu, por ezemplu, Singapura, tau barreira tanba kestaun ekonomia, buat sira-ne'e hotu. Iha roadmap ne'e mós hatudu ona dehan buat saida mak ita tenke halo, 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 halo. Ne'e iha hotu ona. I agora ita presiza halo de'it ida-ne'e. Konsentrasi ba roadmap. Konsentrasi ba buat ne'ebé maka ita bele dehan katak kritériu ne'ebé maka ema estabelese ba ita ona ne'e, ita preenxe de'it ida-ne'e. Signifika atu dehan katak desde ke 2025 ita seidauk bele tama, bele muda tan. Kuandu ita la halo buat ruma, namdigas ema dehan ne'e, mai de'it ona ba, kan la iha. Sin, ya. Ita tenke kumpre lai buat ne'ebé maka ne'e. Hanesan ohin be, muito tete. Por ezemplu, ita maka sai host ba reuniaun ASEAN Summit, alto nivel, ASEAN Summit. Ne'e imajina, xefe do Estadu, xefe do Governu, ASEAN tomak mai iha ne'e, sira mai sira hela de'it hotu-hotu iha Hotel Timor de'it ka. Ne'e ita la trankadu, ita la mate didi'ak ka. I depois ASEAN Regional Forum. Ida-ne'e konvida tan xefe do Estadu nasaun seluk-seluk nian. Be, prezidente, ohin tempu prezidente Joe Biden ne'e, ninia be aviaun boot ne'e bele tun iha ita-nia aeroportu ne'e ka, lae lia. Ne'e lae ida. Xi Jinping ne'e bele mai tun. Primeiru-Ministru Japaun nian bele mai. Koreia nian bele mai. Buat sira-ne'e hotu ne'e sai fatór ida ne'ebé maka bele determina dehan ita bele tama ona ka lae. Ita hanesan be preenxe ona rekizitus ne'ebé mak ita bele tama ka lae. Tanba atu tama ASEAN ne'e fasil, eh. Ita ko'alia ne'e fasil. Ita, mas atu Mas kuandu ita sai uma-na'in ne'e, ita fatuk moras. Delegasaun sira mai atu hela iha ne'ebé. Sin. Ya. I depois, normalmente, nasaun boboot sira ne'ebé maka kuandu sai ona uma-na'in ne'e, buat ki'ikoan, por ezemplu, transporte ba xefe do estadu ida-ida. Ne'e ita atu uza ba kareta tuan sira ne'e ka. Ne'e la iha. Ne'e oinsá. Kestaun seguransa oinsá. Seguransa ne'e kuandu ita fó be, ne'e buat ki'ikoan. Kuandu fó be, hanesan servisu hela ne'e, sira la'ós haree fali be ema boot sira mai ne'e. Sira tenke haree fali ita-nian lai. Prezidente sira liu sira fó kotuk ba be ema sira haklalak ne'e, haree fali be ema sira liu ne'e. Buat ruma mai sira ba hanesan. Ne'e ezemplu ki'ikoan katak ita tenke adapta ba prátika. Prátika ida. Prátika ne'ebé mak la'o ne'e iha nasaun barbarak. Ya. Tanba buat hotu-hotu ne'e ema nian iha ona standar. Hotu-hotu iha standar. La'ós dehan ita ko'alia de'it, la'ós dehan, "Di'ak, gampang, gampang." La iha gampang. Mas, oke. Ba doutór António, agora kan, nonu governu iha tiha ona vise-ministru ida ne'ebé tau matan espesiál ba ASEAN. Ida-ne'e diferente tebetebes kan. Se ita haree La iha buat ida diferente. Uluk, señór Roberto ne'e. Señór Roberto mós vise-ministru ne'e gosta asuntu ASEAN. Nothing to do. Nothing to do, irmaun. Ida-ne'e nia barreira loloos ne'e saida, se karik ita bele haree ba kotuk. Ne'e signifika dehan katak. Ha'u-nia pergunta simples baibain de'it. Entre, ne'e pergunta ita, ita-nia hakarak tama ASEAN ka lae? Ha'u mós fila fali ita-nia an rasik. Ita-nia hakarak tama ASEAN ka lae? Se ita hakarak tama ASEAN, mas modelu, artinya ita iha koñesimentu uitoan, ita la'ós matenek liu, ami iha koñesimentu uitoan. Modelu preparativu sira ne'e, irmaun, difisil. Difisil. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan de'it, ha'u engage ba iha kestaun asuntu ida-ne'e. Be, sa, line ministerial ba ASEAN focal point ne'e, irmaun, ita fatuk moras. Ita fatuk moras, irmaun. Señór Fernando, ne'e ita moras. Ya. Ne'e de'it entendimentu la iha. Ha'u bele dehan, ha'u dehan entendimentu la iha duni. Liña ministerial focal point ba asuntu ASEAN ne'e de'it ulfatuk moras. Ne'e signifika dehan sá. La'ós dehan katak ita tau vise-ministra asuntu, vise-ministra espesiál ida ba portofóliu espesiál ida ba asuntu ASEAN, nothing. Ne'e ita antes ne'e tau tiha ona, uluk Roberto nia tempu tau tiha ona. Sin. Agora nia bá tan fali asesór ministru, primeiru-ministru tan. Ha'u-nia problema mak ne'e. Será que ita durante, dentro de períodu tempu ne'e, ita aproveita? Wainhira ita tama iha 2009, ita 2009 ne'e, ita halo, ita asinatura Treaty of Amity Cooperation. Ne'e ita halo tiha ona inísiu ona ba, ofisialmente ita halo accession letter ne'e kan 2011. Ha'u husi 2009, 2011 ne'e, ita aproveita ona ASEAN de National Secretariat iha Jakarta ka lae. Kona-ba tékniku sira, preparativu sira, protokolár sira, sasán ki'ikoan sira. Ó hakarak ema ne'e model protokolár ne'e udah ideál. La'ós atu alfol taltu fai ita-nia hakarak. Ita-nia iha ne'e de'it mós apá. Buat ki'ikoan ema nia bel. Line, tanba ne'e mak ohin señór Fernando dehan katak ita prepara estudante sira-ne'e, hanesan di praktek diplomasi, diplomasi ne'e sira hatene, protokolár diplomasi sira hatene. Han hemu ne'e hatene. Keta halo ita ba buat ida hemu ne'e be tau tiha ne'e ita ba hemu lanu tiha mak dehan. Ne'e sih ki'ikoan de'it ne'e. Ne'e ezemplu ki'ikoan de'it. Ida-ne'e sensibilizasaun ida importante ba ita-nia sosiedade. Tanba irmaun, ASEAN ne'e multi-dynamic sector meeting. Ne'e la'ós ministru, entre ministru de'it, entre prezidente de'it, entre primeiru-ministru. La iha. Sá tan, ita-boot hatene. Ha'u ohin akorda tanba ne'e mak ohin ha'u hakarak dezafia tiha opiniaun ida-ne'e para sai hanesan ita liafuan ida di'ak ba país, ita nu'udar timoroan ida, hatudu ba komunidade internasionál dehan katak ha'u-nia primeiru-ministru nia deklarasaun hanesan ne'e. La impaktu ba ida-ne'e. Nia fó hanoin signifika tanba sá. Fó hanoin dehan katak Primeiru-Ministru Timor-Leste, Primeiru-Ministru Timor-Leste, ne'e mak atu bá asina kona-ba the Charter of Accession, wainhira 2025, Timor-Leste ofisialmente karik, ya, tanda kutip. Asina, nia mak asina, la'ós Prezidente da Repúblika, la asina, irmaun. Prezidente da Repúblika, Horta la asina. Nia esforsu to'o dala 10, nia la asina. Primeiru-Ministru ta be, Xanana Gusmão, José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão mak asina, la'ós José Ramos Horta. Ne'ebé ita, hanesan presidential lecturer ne'e, just to open opinion. Mas His Excellency will not sign the document. Accession piagam, be, accession the membership charter. Ne'e? Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mak asina, prezidente la asina. Ne'e birokrasia ida-ne'e ketatanegaraan Timor-Leste. Ne'ebé sasán sira téknika sira kraik ne'e ita hahú prepara. Por ezemplu, gabinete Primeiru-Ministru mós tenke prepara, primeiru be iha Ministériu Negósiu Estranjeiru mós prepara. Ha'u-nia esperansa boot mak ne'e. Ministériu Negósiu Estranjeiru aproveita téknika sira iha be second track opinion sira hanesan kraik hanesan señór Fernando, doutór Fernando sira, no mós ema sira ne'ebé ke iha koñesimentu ba iha ASEAN nian, diundang lah. Undang sai hanesan National ASEAN Coordinating Team. Agora durante ne'e, maun señór Dionísio Babo mak bá, Aurélio mak bá, agora sira mak bá, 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 mas you come with back to Timor-Leste, nothing to do. Ó la halo konsiensializa ba Timor-Leste, irmaun. Signifika katak, se ita hakarak duni, ita iha kompromisu duni atu tama 2025. Sasán ne'e agora ne'e ita presiza haree. Sasán ki'ikoan ita la ona. Konsentrasaun. Sin. Be ha'u husu ba. Ha'u husu fasil de'it. Ita-boot iha koñesimentu ASEAN. Aban jornalista sira-ne'e kan husu pergunta la hatene ASEAN, ó naran dudu nundu sá de'it hanesan ita be husu palásiu ne'e. La iha, ne'e ezemplu ki'ikoan de'it. Aban imi mós jornalista ASEAN mós imi meeting iha loos ka lae? Sin. Ne'e, ne'e ki'ikoan. Se ita hanesan ita-boot nu'udar prezidente, ao mesmo tempo nu'udar prezidente Konsellu Imprensa. SESKOM, la prepara kestaun sira-ne'e hanesan téknika, la prepara ó atu bá. Ida-ne'e ki'ikoan. Ne'ebé ha'u hanoin sasán sira téknika ne'e, ita agora lalika ko'alia polítika ne'e we ready. Ita preenxe rekizitus tiha ona. Agora téknika sira kraik ne'e ita tenke prepara. Ba mak ha'u-nia inglés ne'e la loos ha'u ne'e. La oinsá. Ne'e, ita bele dehan, doutór Fernando karik konkorda mós, ita bele dehan katak se tinan 2028 signifika hela tinan, 25 berarti tinan rua de'it. Tinan rua. Entaun, husi aspetu ne'ebé importante ita presiza prepara mak aspetu tékniku. Ita la presiza atu ko'alia kona-ba ida ohin, setór produtivu sira para bele lori benefísiu ne'e karik oke, maibé tinan rua nia laran ne'e parese ke preparasaun tékniku tenke importante liu para bele mobiliza diálogu sira-ne'e, sistema birokrasia sira-ne'e iha ASEAN ne'e bele entende. Karik hanesan. Ha'u-nia hanoin ita tenke haree la'ós dehan ita prepara de'it kestaun tékniku para ita atu partisipa iha be ASEAN Summit sira-ne'e, ka reuniaun sira-ne'e, ka, ou ita sai uma-na'in, la'ós ida-ne'e de'it. Sin. Reuniaun sira-ne'e para halo saida? Sin, sin. Reuniaun sira-ne'e para fó biban ba setór hotu-hotu bele book an. Ya. Liuliu, iha ASEAN ne'e kan iha be pilár tolu. Sin. Pilár ekonomia importante tebetebes. I ne'ebé ita la'ós ko'alia polítika de'it. Mas ita ko'alia polítika ne'e, nia fins ne'e mak saida? Fins ne'e para dudu setór pilár ekonomia ne'e bele la'o. I pilár ekonomia ne'e ita fraku tebetebes. Ohin maun Tui hatete tiha ona. Ita polítika, ita oke. Em termos de demokrasia, ita nasaun demokrátiku tebetebes. Ita-nia eleisaun la'o ho di'ak, kuat, oin kapás tebetebes. Mas kestaun ekonomia ne'e ne'e, oinsá? Ita problema boot. Kestaun infraestrutura iha ita-nia rai, problema boot. Kestaun eletrisidade mós sei matan lakan mate, lakan mate, se ita sai uma-na'in no derrepente ahi mate. Ita, ne'e problema. Kestaun ita-nia be, liña be, telekomunikasaun. Internet. Buat sira-ne'e hotu ita bele dehan, ai, ida-ne'e lae. Ba ema nasaun sira-ne'e mak la'o ona ne'e, buat sira-ne'e importante la halimar. Ita loke ba mak nia loading kleur, kleur, kleur. Epá, buat hotu-hotu se saida hotu ona, uza hotu ona be teknolojia, buat sira-ne'e maka nia liña ne'e la'o kleur, hanesan ne'e problema. Ne'ebé aspetu hotu-hotu ita tenke tau matan. Loos duni katak internál be orgánika governu ne'e, ne'e númeru 1. Sin. Tanba ohin maun Tui hatete ne'e. Sira-ne'e mak liña primeiru ba ita-nia diplomasia. Ne'e sira númeru 1. Mas labele haluha liña seluk-seluk. Liña seluk-seluk mós tenke book an. Tanba liña seluk-seluk mós aban-bainrua sei iha hotu papél iha ASEAN nia laran ne'e. Sente hotu impaktu husi ASEAN. To'o tempu ida, por ezemplu, desportu nian. Desportu nian, iha nasaun ASEAN ne'e bá halibur malu, prezidente Komite Olímpiku sira halibur malu. Ne'e kan iha. prezidente Federasaun Futeból ASEAN nian, hotu-hotu kan iha atividades. Ne'ebé foufoun prontu, ita tau matan liuliu ba ida-ne'e, mas labele haluha selu-seluk. Tanba selu-seluk ne'e mós sei halo nia papél iha komunidade ASEAN nia laran. Oke, entaun, ita besik orsida ita fó oportunidade ba ita atu fó netik mensajen importante ba ita-nia governu. Liuliu sira ne'ebé mak toma responsabilidade ba preparasaun ba ASEAN. Oke, komunidade sira seluk. Ha'u-nia intervensaun primeiru. Ministériu Negósiu Estranjeiru ita-nia, nu'udar the first driving policy. Nia driving policy. Segundu, nia nu'udar driving policy, nia tenke halo the National ASEAN Awareness. National ASEAN Awareness. Ne'ebé ke kompostu husi sosiedade sivíl, akademista sira, polítiku sira, sira seluk sira-ne'e, ita tenke iha common sense how to we look, we bring to ASEAN membership. Signifika dehan katak, be Ministériu Negósiu Estranjeiru tenke drive, tenke halo diplomasia, aproxima sosiedade hotu-hotu, inklui partidus polítikus hotu-hotu, para we come with the one vision. We come with the one vision that, okay, this is time to join with ASEAN. Ha'u-nia esperiénsia iha 2012, ha'u halo konferénsia boot ida, ne'ebé ke ha'u konvida peritus husi Xina, Japaun, Indonézia, sira Austrália, sira sei mai. Kona-ba the national consensus, the national consensus toward ASEAN member, be ASEAN member, be Timor-Leste ASEAN membership. Ne'e, ema mai teknikamente, ema nia dokumentu ne'e muito bem, ha'u iha dokumentu ne'e iha. Ha'u uluk fó ba Ministériu Negósiu Estranjeiru, ida-ne'e hanesan road mapping ida, ita-nia road mapping preparativu ida. Ne'e signifika dehan katak, Ministériu Negósiu Estranjeiru tenke hahú hela ida-ne'e. Terseiru, entidades, instituisaun demokrátiku, pilár haat ne'e tenke entende ona kestaun sira hanesan ne'e. Tenke entende ona. Para deklarasaun sai ba ne'e, deklarasaun one way, one window. Prezidente ko'alia buat seluk ida, Primeiru-Ministru buat seluk ida. Prezidente hatene katak ida-ne'e la'ós papél prezidente. Prezidente tenke entende ida-ne'e, konstitusionalmente. Em termos de ASEAN mós, no way to you come to sign. This is Prime Minister mandate. Ne'e ita tenke ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan, entre instituisaun demokrátiku sira-ne'e tenke entende. Ha'u tanba sá mak ha'u dehan instituisaun demokrátiku sira-ne'e tenke entende para, por ezemplu, Tribunál Rekursu, tribunál. Dehan aban-bainrua tribunál ba arbitrajen sira-ne'e tenke halo ka? Irmaun, ne'e o business, de business sira-ne'e ema mai ba fali Singapura, entaun Singapura mak hetan benefísiu, ita iha ne'e mak lakon fali. No, we can join with ASEAN even by the name. Depois, kona-ba kestaun reforma lejizlasaun sira. Ne'e kuatru. Reforma lejizlasaun sira. Kuatru, kona-ba preparativus infraestrutura. Ha'u hanoin, ita-nia preparativus kona-ba infraestrutura sira-ne'e muito importante. Ne'e importante liu. Depois, última liu, ASEAN, para hakbesik ba iha ASEAN National Secretariat iha Sisingamangaraja, Jakarta, para hetan tulun husi ASEAN. Ita hatete ba dehan, ei, the ASEAN member state. Ami-nia hakarak ne'e, ita-boot sira prepara ami, ajuda ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Entaun ita prepara ita-nia road mapping. Ha'u la hatene, Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru, o mesmu Ministru Negósiu Estranjeiru anteriormente, sira halo preparativu teknikamente, preparativu dokumentu sira-ne'e ba aproveita ba levantamentu ne'e la iha halo ida. Ha'u sei, Exelénsia Vise-Ministra aprezenta, mas very politician, very politics. Very politics. It's nothing to, there's no document preparativu. Se ha'u halo ba konsulta señór be sosiedade sivíl sira, estudante sira, de be akadémiku sira, partidus polítiku sira, ita-nia embaixadór sira, para ita bele gaña ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita presiza halo. Tanba ne'e mak ita aproveita all be sira, be rekursu sira iha ASEAN National Secretariat ne'e uma sekretariadu ne'ebé ke prepara ita-nia mapping ba full member. Tanba hela tinan rua de'it mak ne'e. Ó halo aeroportu tinan rua bele hotu ka? Nggak mungkin. Halo otél ne'ebé ida boboot, bele ASEAN Convention, ó nengkar ita duah hamutuk de'it otél be otél Timor ba ne'e, tidak muat itu. Model ninia style be table diplomasi mós tidak memenuhi syarat secara internasional. Ne'ebé ida-ne'e ki'ikoan liu. Ne'e ida-ne'e ita prepara. Ha'u hanoin husi ha'u mak ne'e de'it. Maibé ha'u otimista nafatin. Ha'u apoia ita-nia governu ida-ne'e, para ita-nia mapping, road mapping ita tenke bem preparadu, sensibiliza ba hotu-hotu. Dala ida tan, deklarasaun Primeiru-Ministru nian ne'e la impaktu se Myanmar la korresponde. Tanba ita ta'uk Myanmar, se Myanmar mak la konkorda, ita problema boot. Maibé dentru ida-ne'e, ASEAN sira be OSCE meeting sira mós la konvida Myanmar nia prinsipál junta militár sira, sira la konvida ida. Ne'ebé ita di'ak hela. Ne'ebé, ne'e Primeiru-Ministru nia deklarasaun apresia, fó atensoens preventiva, preventiva diplomacy. Ema dehan preventive diplomacy. Ne'ebé hanoin, ha'u konkorda Primeiru-Ministru nia deklarasaun, uma vontade ida para hatudu ba Timor, hatudu ba ASEAN dehan katak, oke, ita hamutuk hodi hadi'a ASEAN ba futuru, wainhira ami tama ASEAN. Oke. Kuaze hanesan, doutór bele fó netik liafuan xave balun ba. Sin, liafuan ikus la barak ida. Nu'udar nasaun, ita presiza partisipa iha organizasaun internasionál sira, liuliu ASEAN. Ne'e importante tebes. Segundu, ita tama ASEAN ho hanoin ida katak sei fó benefísiu boot ba ita. Ya. Ba ita-nia povu. Ita hakarak dezenvolvimentu ne'e la'o lalais liután. Investimentu husi país sira ASEAN laran mai ita-nia nasaun sei boot liután. Ya. Para sei dudu ita-nia ekonomia la'o maka'as liután. I atu ba buat sira-ne'e hotu, presiza servisu maka'as agora. Tempu la barak. Liuliu ita-nia na'i-ulun sira. Ohin Montoya hatete tempu tinan rua, oh, ita bele dehan la to'o tan tinan rua, tanba ita iha meados 2023. 23, ya. Ne'ebé tempu la barak. Ya. Presiza hatudu faktus konkretus. La'ós diskursus polítikus. Ya. Diskursu ne'e sé de'it bele ko'alia. Hanesan ita-nia kampaña sira-ne'e sé mak la sai ba palku ko'alia. Ema hotu-hotu ko'alia. Polítikus iha ita-nia rai ne'e, polítikus barak la halimar. Mas polítiku ne'ebé mak bele implementa ninia hanoin sira-ne'e ne'e, ne'e la barak. Tanba ne'e presiza ona. Labele NATO, NATO, NATO hela de'it. Mas presiza action, action mak tenke barak. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia lia-menon. I ba ita-nia povu tomak, ita fiar ba ita-nia governu, tanba ita-nia governu maka hanesan matadalan ba ita. Mas husu mós ba ita-nia governu para labele ignora ita-nia povu nia interese. Ha'u hanoin maka ne'e de'it. Di'ak, obrigadu barak ba doutór António no doutór Fernando ba oportunidade ne'e, kuaze tinan ida, ou kuaze oras ida, ita iha estúdiu mini ida-ne'e. Mais ou menus, informasaun sira ne'ebé ita-boot sira fahe, mós partidu husi ita-nia kontribuisaun atu sensibiliza ita-nia públiku kona-ba ASEAN. No ita hatene katak ita-nia líder, xefe Estadu no xefe governu, dezde ke iha diferensa opiniaun, maibé hanesan ohin ita-nia matenek-na'in sira dehan, ne'e parte ida mós husi atu enkoraja nasaun membru ASEAN sira hodi haree fila fali saida mak di'ak ba ASEAN iha futuru. Ita hein katak governu hanesan autoridade sira ne'ebé mak kaer asuntu númeru 1, ka ita bele dehan liña frente, bele servisu maka'as liután, moris di'ak liután, halo sensibilizasaun nasionál di'ak liután ba komunidade hotu-hotu atu, ya, entende kona-ba ASEAN. No mós presiza halo asaun barak liu duké ko'alia de'it iha fatin, no fim ita la iha rezultadu. Tinan rua, tempu ida ne'ebé besik liu, ita presiza atu book an hotu-hotu, iha setór hotu-hotu. Ita fiar ba ita-nia autoridade sira katak sira bele halo buat hotu atu bele atinje Timor-Leste tama membru full ASEAN iha tempu tuirmai. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu. Ita sei iha tan programa seluk, tempu tuirmai ho tópiku diferente. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.